भारत का पहला निजी satellite constellation Firefly सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। यह सैटेलाइट कॉन्स्टेलेशन दुनिया का सबसे high resolution hyper spectral satellite constellation है। इस उपलब्धि ने न केवल भारत को आधुनिक स्पेस टेक्नोलॉजी में अग्रणी बनाया है, बल्कि यह आत्मनिर्भर भारत की दिशा में भी एक बड़ा कदम है। ये सफलता हमारे निजी स्पेस सेक्टर की बढ़ती ताकत और इनोवेशन का प्रतीक है। मैं इस उपलब्धि के लिए पिक्सेल की टीम, इसरो और इन-स्पेस को पूरे देश की ओर से बधाई देता हूं। মন কি বাত, প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত উপলক্ষে 118তম মন কি বাত chwng khanani bagwi Joliya Shakti Kendroni uddoge 27 nombor booth ni tini Babul Mok ni nogo chwng Mon Ki Baat ni bagwi chwng kuthum laiha, Mon Ki Baat no khana laiha. Mon Ki Baat khanaha chwng 118তম মন কি বাত tini khanamani pore chwng tini kisu decision laha je Joliya Shakti Kendroni uddoge chwng phainai bar, phainai Mon Ki Baat dino, 2025 February Mon Ki Baat dino chwng Joliya Shakti Kendroni uddoge Mon Ki Baat khana lainai, khana laimani pore chwng ekta rally bo khlainai, rally khlaimani pore chini katal mondol sabhapati Osim Tripura no chwng sombordhona rwnai, sombordhona rwmani sathe sathe elakani bibhinno dabi dawano twiwi chwng kisu siro bini thani memorandum pesh khlainai. Ebong imobo tongnai je chini Joliya elaka college ni bai pending, prai chwng college ongnai ongnai hinwi khnago, ongnai ongnai hinwi khnago. Kintu tabuk porjonto chini college baiphungno chwng ekta sothik bhabe chwng tabuk khnai ho, sothik bhabe ekta final chini kagoj bo phai ho. Ebong bo tarik ongnai, busuk somoi ongnai, bono chwng sibi si ho. Bini bai chwng phainai February Mon Ki Baat dino, o dinono chwng ekta, tamo hwnai chini tabuk je bortoman mondol sabhapati, bini thani chwng ekta memorandum bo rwnai, bo chini doliyo, jehetu chini mondol sabhapati Bidhan Sabhani all in all, bini thani ekta dabi pesh khlainai je agami dino chwng chini Korbuk Bidhan Sabhani ontorgoto je Joliya Subarnapara ni under je 676 number khatiyan number je ongmani, o jaga allotment ongjak hinwi khna je nungmani, alai si jaga college ongthung hinwi chwng memorandum keha pesh khlainai.